Tatu, Palumbwa Team Palau. Lagi, upak lalu. Oh, continuation. Oh, continuation. Blue. Blue five. No strike, no ball. Batting now for Team Palau is Nani Wong. It's not like the old days, huh? Come on, Blue. Blue, help me out. Excuse me, Blue. What? Continuation. Continuation. Karen 2, karen 14 Pohnpei, Piano Technical. All right, next game. Karen 14 Pohnpei, June Palapas. Very bad. Karen 14 Pohnpei, Meilingkos Kalien. Batting now is Amy Aiken. Batting now is Winston Gonzaga. Batting now is Melissa Lee Nurse. Batting now for Team Pohnpei is Carol Paul. Center right. Batting now for Team Pohnpei, Queen Nakamura. Shot, shot, shot. Bring it. Winner is Dana Wilson. You know all the storms that disaster? Yeah, it hits us. Yeah? It hits us or misses us and hits us. Things are Japan. Based on the Miss. Okay, so you guys just get. Good night, bro. Number 3, batting for Team Palau is Rhonda Pascual. Batting now is Ricky Kalpazan. Why? Right. Go. Why? We go, we go. Batting now for Team Palau is Bianca Appleby. Go, babe. Nanmwarki pwurodohng. Let's go, picture. Half it. Batting three, batting for Team Pohnpei, Brianna San Nicolas. Okay, easy. Woo! President in mind. President in mind. Burn, burn, burn. Yeah. 14. Batting now for Team Pohnpei is Julie Bonifant. Why? Fair ball. Batting for Team Pohnpei, Nathan Elliott. Hey, Nate. Wow, wow. Yes, I love her. Yes. Me three. Wewe mwo kasilimen. Batting for Team Palau, King Benchang. Kaylin Benchang. Batting now for Team Palau, Dylan Mayan. Right way. Batting now, Bakwai Matuko. 911. Three out, three out. Three out. Hey, three out. Three out. Hey, Amy. Knock. Three out. Hey, seta salo, seta salo. Come on. Come on, come on. Come on, boys. Batting third, batting for Team Pohnpei, Amy Aiken. Okay, kapw. Up to now. That was it. Okay, sir. Batting now is Green Nakamura. Batting now, Donna Westwood. Donna Westwood. Kamakamo. Eskomope! Eskomope! Wah! Okay, we're back here. Okay, I'll go stand next to him. Come, please. Keriau ih Kaldi, apak wahu. Keriau, Lali, wahu. Keriau pwoh team Pilau ih Randall Bagwell. Good call, Blue. Good call. Thank you. Stop up, eh! Stop up, eh! Easy out. Come on, Donovan. Okay, okay. Oi, buddy! Hey, come on, come on, come on! Where you are? Come on, come on! Go, go, come on! Come on, come on, come on! I'm back, I'm back. Go, Potter! Go, Vic! I'm coming! Batting now is Rosita Gonzaga. mwahu pwe iei nan awa. Awal, kalap. Wah, kalap. Batting now is Felicia Lim. Almost, almost. Let's go, let's go! You can do it! Add a little bird to it! Nice catch, nice catch. Watch out, Palau! Hey, perfect, perfect! Blah, blah, blah. Okay, teacher, come on, come on. Come on, come on. Batting now for Team Palau, Quincy Salazar. Right. Okay, batter, come on, come on. One more. Oh, nice. Police! Police! Batting now is Bianca Appleby. Let's go, batter! Oh, sorry, sorry, sorry. There you go. Funny. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Batting now, Keieu Machiket. Let's go, second base. Hey, power, power. Batting now, Jamie Gonzalez. Yes, I will. What's that? Wanna get the job? Okay, sir. Look at that. Hey, sorry, Palau. Go, Palau. Okay, Bobby. Let's go, shortstop. I love you more than 254. Oh, let's go, pitcher. Woo, let's go, pitcher. Bird, you can do it. Sau, sau. Wei chong ayo kau. Starting now is Donald Wilson. Bye, bye. Hey, let's go, picture. Peter, make one inside. Starting for Team Purple, Tia Nicholas. Peter, again, again. Oh, Father, I love you. I love you more than everything. I love you too. Play safe, play safe. Go, go, go. Let's go, go! One out! Batting now for Team Pohnpei, Aiden Ito. Batting now for Team Pohnpei, Christopher Gonzaga. for Team Pohnpei, Malikali Ned. Pohnpei. 26-4. Go, buddy! After completion of this inning, the score stands Palau 9, Pohnpei 9. Pelini? Huh? Pelini lahpe? Pelini lahpe? Batting for Team Palau, Butler Morano, two balls. Hold on, hold on, hold on. Batting now, Daphne Obak Kairu. Come on. Boy! Saringal, 8. 11 inning stretch. Let's go, Madden. Come on, you can do it. Hoo-ah, take over! Nek neirail sero. Defense, defense! Bottom 7. Let's go, Patty! One down strike, one down strike. one who's feeling sad. Okay. Let's go, punch it. Pohnpei appreciate.